أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Диналъул вацал, киназдаго баркула тӀаде щвараб рузман къо. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, Аллагьасде гӀагар гьарулел гӀамалаз тӀадчӀей гьабизе къуват кьеги. ТӀадегӀан Аллагьас нилъер киналниги лъикӀал гӀамалалги къабул гьарун ратаги. Нилъее гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, байрам илан абураб, ай, рохалилаб къо илан абураб, праздниклъун гьабураб къо буго рузман къо, хӀакъикъаталда гьалъул кӀудулъи, тӀадегӀанлъи Аллагьасда гурони лъаларо. Гьединлъидал нилъее гьеб ТӀадегӀан Аллагьас рещтӀунел рахӀматал тӀаде щвараллъун Аллагьас нилъ гьареги. Гьанже дагьабго гьаб фонд «Инсаналъул» хӀалтӀи тӀадкъараб, цинги гьеб бачулев чийилан вугелъидал, дагьабго цо гьела хурхараб вагӀза-хабар ва гьединанго гьелъул дагьабго бицен гьабизе бокьун букӀана. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъала, диналъул вацал, кумек гьаби мискин-пакъирзабазе, тӀоцебесеб иргаялда гьеб буго садакъаги ва гьединанго закатги. Гьанже гӀемерисеб гьебила хурхун гьабулеб хӀалтӀиги букӀунелъун, дагьабго цо нилъеда лъалеб бугонани, цо жо гьабизегӀан цебе гьелъул къиматги, даражаги, гьелъул тӀокӀлъиги, цинги нилъер нафс гьелехун гьетӀизабизе, гьенибехун базабизе, гьеб гӀамал гьабизе гьесизабизе бигьа букӀула. Гьединлъидал рачӀаха нилъеца цо общий къагӀидаялъ бичӀчӀизабила, бицила, гьеб сунда абулеб садакъа, кинаб батӀалъи букӀулеб садакъаялъул ва гьелъул хиралъи ва гьеб гьабизе хӀарамаб бакӀал щиб бугеб, кинаб букӀулеб, киб гьабизе кколеб, тӀадаб букӀулеб, гьединисел цо дагьалго баян гьабилаха гьелъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталда садакъайилан абураб жо, диналъул вацал, гьаб гӀарцудалъун харжал кьей гуро гьала гьоркьобе гьолеб цохӀоха. Садакъайилан абула нилъеца бицулеб берцинаб калима, берцинаб рагӀи, гьебгицин садакъайилан абун буго. Гьанже диналъул вацасул гьурмаде гьими, гьебги садакъайилан абун буго. Гьединлъидал нилъерха тӀабигӀат-гӀамал берцинлъи, гьебги садакъа буго нилъер. Цоцазда гьоркьоб берцинго цояв-цоясулха захӀмалъи, къварилъи барччи, гьимахъа цоцаца данде-гъанде рачун тей, гьебги садакъа буго. Гьединлъидал цо ккараб бакӀала нилъецаха цо чиясеха гӀарцудасаги, цо ккараб бакӀала абулеб, цо ракӀ батизабулеб рагӀи букӀула цоясе къварагӀунха. Гьебги садакъа ккола. Гьединан нилъ исламалъ, диналъ ахӀулел руго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахӀулел руго гъадинисеб рукӀа-рахъинале, гьагъадагӀангиха нилъеда, нилъ цоцазда гьоркьоб берцинго, нилъеда гьоркьоб, цоцазда гьоркьоблъи лъикӀ букӀияле. Гьанже кӀудияб рахӀмат буго нилъее исламалъ, нилъеца цо чагӀазе лъикӀлъи гьабиялдалъун Аллагьас дандбитӀун нилъее гьабулеб жо, гьеб жо буго кутакаласан кӀудияб нилъего бугеб рахӀмат. Гьанже хӀисаб гьабеха, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Тирмизияс бицараб хӀадисала, гьеб садакъаялъ, чияс садакъа гьабураб мехалъ, гьеб садакъаялъ Аллагьасул ццин гӀодобцизабулила, Аллагьасул ццин ссуни гьабулилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ахир мекъеккиялда хӀинкъи нилъер киназулго букӀизе ккола, гьеб ахир мекъеккиялдаса хӀинкъулел гьел чӀахӀи-чӀахӀиял аварагзабицин, жал сужда гьабураб бакӀалда гӀодун, имахъалъ гьагъаб сужда гьабураб бичӀчӀулел хӀаласанахун хӀинкъулел рукӀана, гьагъадинисеб хӀинкъи ккараб жо буго гьеб, бищунго Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагь лъайилел рахарал гӀадамазха, жидееха, гьеб ахир мекъеккиялдаса цӀунаги, ахир битӀун ккараб батаги, иманалъул рухӀ бахъагилан гьарулеб букӀараб. Гьеле гьеб рухӀ битӀун бахъиги, гьелегицин тӀоритӀел гьабулеб буго нилъеца гьабураб садакъаялъ. Ай, гьебги рухӀ иманалъ бахъиялъ сабаблъун кколеб буго гьабураб садакъа. Гьанже хасго гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щолебги бугелъидал, гьаб ахирисел къоял ШагӀбаналъулги руго, кин букӀананиги нилъеца гьеле кӀвар кьунани, гьеб садакъаялъеги, цоцалъ берцинго лъикӀ рукӀиналъеги, цинги нилъер рекӀелъ ццин, тушманлъи бугесда тӀаса лъугьиналъеги, гьеб буго кутакаласанахун нилъеего Аллагьасул рахъалъан рахӀматал рещтӀиялъе сабаблъун букӀулеб жо. Нилъеда, нилъеца лъикӀлъи гьабулан кканигиха, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее гьагъала дандбитӀун кьолеб гьагъа буго ралъад, нилъеца гьабураб тӀири батанани. Гьенилъидал хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца жужахӀалъул цӀадудаса нужго цӀуне бащдаб чамасдакӀалъул садакъалалъунгицин, гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан имам Нававияс абулеб буго гьаб хӀадисалъул баян гьабун, гьеб бащдаб чамасдакӀилан абураб жоялъул магӀна бугила, гьедагӀанги гьитӀинаб гьаб садакъа гьабураб жоялъул, гьелалъунха чи хвасарлъи щвезе буго, илан абураб магӀна кколеб гьеб. Амма нилъеда лъалаха, букӀараб лъикӀаб гӀамал гьабизегӀан цебе щибаб жоялъулъ букӀула, гьав жинин-жинир шурутӀалги рукӀула, жинин-жинин цӀунизе ккола ахӀкамалги рукӀула, гьаб садакъа гьабиялъул гьаниб бугоха, нилъеца ракӀбацӀцӀадго гьабиги, ракӀбацӀцӀадго гьабун хадусала, дав чиясда даб ракӀалде щвезабичӀого, бадиб чӀвай гьабичӀого, гьедин жал гьабичӀого тейги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квербиччай сахавалъи гьеб буго гъветӀ, жиндир кьалбал алжаналъур ругел ва гӀаркьалаби гьаб дуниялалде далун ругел. ХӀисабеха, квербиччай сахавалъи буго гъветӀ, жиндир кьалбал алжаналъур ругел. ГӀаркьал, гьеб гъутӀул гӀаркьел, нилъер дуниялалде далун бугеб. Щив чи вугунани гьеб гӀаркьелда хурхун, гьеб гӀаркьел ккун, гьеб гӀаркьелца гьев вачизе вуго алжаналъуве. Ай, сахавалъиялъ вачизе вуго алжаналъуве абураб магӀнаха. Гьанже гьеб кинаб садакъаха бищунго лъикӀаб бугеб кьезе, диналъул вацал? Цо Ибрагьим аварагас гӀадат букӀун буго гьасул, гӀалайгьиссалам, жинца кьолеб садакъа кьолеб мехалъ, жинего рекӀее гӀураб бищун букӀараб кьолеб букӀун буго. Гьаб буго гьанже бищун лъикӀабилан гьикъараб мехалъ, гьадинасеб бищун лъикӀабилан абураб жавабала бугеб жоха. Гьанже кинха гьеб букӀулеб? ХӀисабеха, асда абун буго, дуца кинха гьеб букӀулел гьикъун Ибрагьим аварагас, дуца кидаго дого бищун букӀулеб кьула гьаниб рукъусаха бикьулеб мехалъ, садакъаде кьулеб мехалъ бищун дого букӀулеб кьула, кин гьеб букӀулеб? Ас абун буго, дун Аллагьасда цеве нечола, дица Аллагьасда лъикӀаб цо дего къварагӀараб жо кьеланги абун, дас дида даб кьураб мехалъ, дего къварагӀун гьечӀеб гӀадада хвараб садакъаде кьезе. ХӀакъикъат гьала кутакалсанахун цо кантӀизеха, иман нилъеда цо асул ничалъул уровень, даража бугоха, диналъул вацал, аб жо. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги абулеб буго, гьеб садакъаялъ гӀумру халат гьабуила. Гьанже гӀумру халат гьабилан абураб жоялъул магӀна нилъеца гьаб дуниялалги рукӀун лаззат, ихтилат, кеп бусейилан абураб магӀна гуроха гьалъул бугеб. Нахъеги цо дагьабги гӀумру дуниялал рукӀизе, гьеб мехалъ цо дагьаб мехалъги цо лъикӀ рукӀизейилан гьагъадинаб магӀнал гуроха гьаб гӀумру халалъи бугеб. ГӀумру халалъиха чиясул гьанже хӀисабеха, цо тухлъукье цо хвел бачӀанани, гьав чияс тавбу гьабизе успеть гьавуларелъидал. Тавбуги гьабичӀого хвейги, гьеб мехалъ жинда хвезе вукӀиги лъан, тавбуги гьабун, гьеб мехалъ тӀасалъугьин, тӀасалъугьине гьарун, гьагъадинан хӀадуризеги хӀадурун, васигат хъвачӀаз васигат хъван, гьагъаб къагӀида гьечӀищха чиясе жинего рахӀмат. Гьаб тухлъукье хвеяласа, гьагъаб жояласа цӀунула садакъалъин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединанго нилъеда гьадин рачӀунел балагьал нахъ чӀвайила садакъаялъ. Гьебги кутакаласанахун нилъерха, нилъ цо нилъедаго кигӀан лъикӀал муъминзаби, бусурбаби ругилан ккананиги, гьеб балагьазе ма мунагьал чурула, даража борхула, гьагъадина нилъеца нилъго ккананиги, хӀакъикъаталда цо нафсалъе бокьунгутӀи букӀулелъидал. Гьебги нилъеца нилъедаго тӀадеха рачӀунел гьагъал нилъер мунагьазалъун бугонаниги, гьеб нилъер гӀазабалъе ругел хӀалбихьилал балагьал гьагъал нахъ чӀвадулелха. Нилъер даража борхизе бокьун рещтӀунел балагьал, гьел балагьалин абулароха гъаза, гъаза хӀалбихьилан абула. ГӀалимзабаз абулеб буго, садакъайилан абураб гьагъаб рагӀиха, са-да-къа, ункъо хӀарп буха, са-да-къа-гьаги ахирала гӀарабалъ бугеб, щибаб гьагъалъул бугилан абулеб буго жини-жинил магӀна, гьаб щибаб хӀарпалъул. Садалъул магӀна бугила, гьеб бугила чиха балагьаса цӀуни, даялъул магӀна гьеб бугила алжаналъув вачи, къафалъул магӀна гьеб бугила ТӀадегӀанав Аллагьас лъикӀлъи гӀадамазе гьабиялалъун жинидего гӀагар гьави. Гьаялъул магӀна бугила ТӀадегӀанав Аллагьас лъикӀал гӀамалазе гьагъав чи тӀовитӀи. Гьанже нилъер мунагьал гӀемерал ругонани, гьев чиясда лъикӀлъи гьабизе кӀоларилан абулаха. Гьединлъидал цо гьадинасебниги даража бугури дирилан абураб гӀаги пикру букӀинарищ гьединав вугев чиясул? Гьанже садакъа гьебха нилъерго агьлу-хъизаналъе тӀоцебесеб иргаялда бихьизабун буго гьабизе, хадуб гӀагарлъиялъе, мадугьалзабазе, гьагъа росуцоязе, цинги ватӀанцоязе, гьагъадина дагь-дагьккун, дагь-дагьккун буго гьагъаб садакъабиха гьаризе лъикӀал къагӀидабиги рихьизарун. Гьанже хӀарамаб садакъа кинабха букӀулеб? ХӀарамабги рукӀула садакъаби, мисалалъе, гьеб букӀина, нилъеца нилъерго рокъор хӀажатал, гьанже ракъун ругел нилъерго эбел-эмен яги хӀажалъиялда рукӀун нилъерго лъималги цоги бакӀалде къватӀибе садакъаде кьейха. Гьебила гьебги нилъеца нилъерго агьлу-хъизан хьихьизе тӀадаб буго, дур ихтияр гьечӀо цоги бакӀалде гьеб кьезе, илан абураб магӀна буго гьелъулги, ай хӀарамлъиялъул. Гьединанго хӀарамаб буго садакъа кьезе, нилъеда чӀван къотӀун лъалеб бугонани, гьагъаб жо гьагъав чияс хӀарамаб бакӀалде хӀалтӀизабизе букӀин. Мисалалъе, цо чагъир гьабулев чи вуго, дасеме нилъеца садакъаделан гам цӀибил кьулеб буго. Бегьулароха. Нилъеда лъала дав чияс далъул чагъир гьабулевлъи, дасде садакъаде цӀибил кьунани, гьагъаб садакъа нилъер хӀарамаб букӀула. Гьединанго хӀарамаб садакъаде гьоркьобе улеб буго, русасул ихтиярги гьечӀого чӀужуялъ русасул магӀишат садакъаде бикьи. ГӀиси-микъинаб дагьа-макъаб жоялъул бицулеб гуро гьаб бугеб, гьаб буго лъикӀха нилъер рукъалъе асар лъулеб гӀанасеб къадаралъ бугеб жо буго гьаб. ГӀиси-микъинаб, гьеб мехалъ 10, 50 гъурщил гьелъул бицулеб жо гуро бугеб гьаб. Гьанже ахир гьабунги, диналъул вацал, бищунго лъикӀаб садакъа гьеб буго нилъеца абунаха, гьеб бугин ракӀбацӀцӀадго кьураб садакъайилан абун, ай хадуб кӀалъай гьечӀогоха, нилъергоха рекӀеде жо ккечӀого кьулеб садакъа. Гьединанго гьеб садакъаялъул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца хӀажатав чиясул кодоб гьадаб садакъа лъезегӀан ТӀадегӀанав Аллагьас гьадаб садакъа къабул гьабуйла. ХӀисабеха, нилъеца хӀажатав чиясул кодобе садакъа кьезегӀан, нилъеца гьадасул гьадаб кодобе садакъа кьезегӀан, ТӀадегӀанав Аллагьас гьадаб садакъа нилъер къабул гьабулеб буго, зодобе щулеб буго гьеб садакъа. Гьенилъедал нилъеца нилъго цо чи вукӀун вуго, гьагъаб садакъа кьезе кӀоларевха, ай цо дагьав къарамавха, цо дагьав барахщаравха. Гьас гьанже жинца щибха гьабила гьадиналин абураб махалъ, абун буго гьеб махалъ, гӀалимчияс гьасдаха насихӀат гьабун буго, дуца дудегоха цо бищунго, цо рихарав гӀадинисев, гьединисев чи хьихьизе адивсе дуца, цо ракӀ къарав гӀадинисев вукӀуларищха? Гьаб Иблисалъ, шайтӀаца, ятимзаби сорокъго рихьизе гьарулила илан абулаха. Нилъецаха дазаха квер чӀвачӀого букӀизелин абун. Гьагъадинис дудавха цо рекӀедеха цо ракӀ къарав гӀадинисев чи, гьев чи хьихьизе адивселин абун буго. Гьанже гьагъав чияс гьагъаб дагьда-ккун гьагъаб чиясеха букьаниги букьичӀониги, гьагъаб гьабун, гьабун, гьабун гьагъадинан, гьаб нилъецаха цо жо гьабулеб махалъ, гьанже какде вачӀулев чиясда мисалалъе рекӀеде кколеб бугони, ва хӀалгущинал чагӀи дида аскӀосанахун инелги руго, дуранира жидер къварат хӀажатаз, дун какдеги ине вуго, ва гьанже гьаб жо дир цо рихьдел гӀадинси жо кколаребищ, илан гамун дасда рокъов чӀайилан абуларелъидалха. Дасда абула, мун какде хьвадиле вукӀа мун, кида къадги дур гьебха ихлас, ракӀбацӀцӀалъи Аллагьасе гӀоло гьаби бачӀичӀого букӀуларо. Яги чан чи рукӀулев нилъерха, нилъер нилъго ругеб махалъ, нилъеца как бадулеб батӀаякха, гӀадамазда цере ругеб батӀаякха как бадулеб. ГӀемерисел ругуро гьединисел. Гьагъадинисеб къайда бугеб махалъ, гъасда абулароха гӀадамазда цеве как бачӀого вукӀаха мун, мун гӀадамазда гӀоло как бадулев чи вугилан абуларо гъасда. Гъасда абула, какал рай, амма дуда бичӀчӀа мун гьеб бакӀалда мекъи вукӀиги, дуца гьеле гьад хӀалтӀиги гьабейилан абун. Гьединисебго жо буго нилъер гьаб садакъа баригиха, нилъеца гьеб цо ад кӀалъачӀого хутӀуларо дун, гьеб дица гьабу абура, гьеб гӀадада хулеги батила гури, илан абун течӀого, диналъул вацал, нилъеца нилъерго нафсги бекун, гьела тӀад, гьела сверун хӀалтӀи гьабизе ккола. Гьанже гьаб инсаналъул хӀалтӀийилан абунани, цо гьаб кӀванагӀан къокъго бицизе хӀаракат бахъила, гьалъул рукӀула чанго направлениеби рукӀула гьалъул, чанго гьабулел кумекалъеха, цинги сборал рукӀула, бихьизарурал къагӀидаби рукӀуна, гьанже гьаб Рамазан моцӀалъе хӀадуреб буго, ва гьединанго щибаб моцӀруца гьабизе бихьизабураб букӀула. Гьанже, мисалалъе, цо гьадинисеб, цо предложениеха, диналъул вацал, цо нужедехун цо хитӀабха, нужеда кин кколеб, диналъул вацал, цо нилъ киналгоха гьаб дуниялалъул рокъоса ине руго нилъ, киналго хвезе ругел чи руго нилъ. Хвараб махалъ нилъеца, яги нилъерго рокъор ругелалха, гьанже эбел-эменалха, имахалъ, яги нилъецаго нилъерго лъималазда абунани нилъеца, дун хвараб махалъ, гьагъаб хадуб гьабулеб гьагъаб жо, нилъер гъаб хадуб гьабичӀого рукӀизе кӀоларелъидал нилъеда, хадуб гьабулеб гьагъаб жо, гьагъал мискин-пакъирзабазул списокалги руго нилъер росулъ, Гьагъал списокалги тӀалаб гьабуре, инсаналъул чиги ахӀе, гьагъаб ккулеб бакӀалде гьагъал чагӀазе гьагъаб садакъа кье нужеца. Гьагъадинан абунани гьагъаб жоялъулъ, гьанже сапаралъ рикӀкӀад вачӀарав чи кваназавузе бихьизабунха букӀдев. Нилъеца хадур жалги хъун, нилъеца жалги гьарун, расходалги гьарун гуроха гъаб бугеб. ГӀагарлъиялъха, гӀагарлъиялъги мадугьаллъиялъги. Ай, гьагъаб хвел рукъуб ккарав чиясе, гьагъал чагӀазеха, гьагъаб балагь ккараб гӀечӀого, жигиги налъул балагьги гьагъасев тӀаде ккезе течӀого букӀизе. Гъадинсеб къагӀидаялъ. Гьанже гьагъадин гьабулеб гьагъабха, цинги мискиназулги бечедазулги цо къагӀидаялъ гьагъаб бакӀала вакъарав чиясе гӀураб ккунеб жоги букӀун, гьаналги хъулел жалги гьаричӀого. Дир гьеле гьабизе ресги бугин, гьабичӀогоги тиларилан ккарав чияс, гьагъал мискинзабазул списокги тӀалаб гьабун, гьагъал нилъер хъодарухъабазда кӀалъанан гьагъал чагӀаз къотӀизе къотӀун къачӀан кьулаго нилъее гьагъаб жо. Гьагъадинисел мискинзабазе гьагъаб жо щвезеги гьабунани. ХӀакъикъаталагиха, диналъул вацал, гьел нилъеда цо нилъерго ахӀвал-хӀал лъикӀ бугеб мехалъ, цогидазулги положение гьагъадин бугебилан ккола нилъедаха, хӀакъикъатал букӀулареб жо гьединан. ГӀизагӀан чамилего муцӀ букӀана гьан бихьичӀого илан абуралги чи руго нилъеда гьоркьор. Гъадинисел чи нилъеда гьоркьор мискинзаби, пакъирзаби рукӀиги лъалаго, нилъеца цо мухь-мухьида нах бахарагӀанс жо кколей гьечӀищ, нилъеца гьагъабха цо гьаризе шаргӀалъ гьаруге, гьел жал руго гӀадаталги, гьеб жоялъулъ нужее маха жаваб кьейги букӀизе бугулин абуралха, нилъеда гӀадамазе рихьизе жал нилъеца гьаризе тӀадчӀей гьабичӀого нилъеца. Гьединлъидал, диналъул вацал, киналго ахӀулел руго нилъеца цо гьаб гьабулеб хӀалтӀи, цо нилъегоги кири цӀикӀкӀун щуледухъ гьабунани рекъарабгин абун. Гьанже кири цӀикӀкӀун щулеб къагӀида, гьаб садакъа нилъеца цо чиясда берцин вихьизейилан абунгицин, ният гьагъаб бакӀалда бугун, гьагъаб чиясул ракӀбацӀцӀадго гьаб садакъа букӀуларо гьаб жо. Цо чиясда лъикӀ вихьизейилан абураб ният гьечӀого букӀулебищха нилъер, гьагъалха гӀадамазе гӀоло, гьагъаб рачӀарал чагӀи тӀад кӀалъачӀого рукӀизейилан абун гурищ гьагъаб хъулел жалги гьарулел жалги рукӀулел. Яги далуцаз нахъа ккун чи рукӀинелил абунха. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьагъаб ракӀбацӀцӀалъи гьечӀунани, нилъер гьагъаб жо нилъеда бадиб кьабулевлъиги лъидал букӀулеб. Гьанже нилъеца цо хварал чагӀазе гӀоло гьабулеб буго гъаб. Гъал хварал чагӀаз, дуца щай дидасан гьеб жо жаваб кьулеб жо гьабурабилан абун кӀал гьикъанани, гьеб мехалъ щиб абизе бугеб? Аллагьас бичӀчӀи кьегиха. Гьанже гьал цо нилъер гьаниб русдаца, машалла, кутакалсанахун хӀасилал рихьизаруна, цинги гӀарцул рахъалсан бакӀари букӀа, гьеб мехалъ гьалъаб цӀа ккараб бакӀалде гьулъуба, гьалъаб цӀияб бусараб бакӀалде гьулъуралъун рахъун, гьулъура ремонтал гьарун, гьеб мехалъ гьениб кумек кверчӀай гьабун, гӀемерал чагӀаз посудаде гӀунтӀунгицин бачӀанила дилалан гамги рукӀана, лъал рукъ бухӀарав чиха, гьединлъидал кинабго гьаб фонд «Инсаналъ» хӀалтӀухъабазул рахъалсанахун, цинги имамзабазул рахъалсанахунги баркала кьезе бокьун буго, кидагоги нилъ цоцае ккараб бакӀал, хӀажатаб бакӀал гьагъадин ратулеллъун рукӀаги. ХӀакъикъаталда гьагъаб жо гьанже гьаб инсанилан абун цӀар лъунаниги, щал ругонаниги, гьаб жо нилъеда бичӀчӀулеб буго, бичӀчӀи буго гьаб бакӀалда жаниб нилъеца гьаб гьабулеб хӀалтӀиха, цо чагӀазасанахун, цо бакӀаласанахун гьабунани, гьаб жоялъул хӀасил букӀулеблъи, цо нухдасан нилъ хӀалтӀулел ругонани. Ва гьединанго гьаб гьабулел гьал ишазул гьанже гьаб чан ролик гьулъуба бахъанинги, бахъанщинаб бакӀал гьоркьор я нилъерго имам, я районный имам гьечӀого гьел гӀахьаллъи гьаб гьарулел жал рукӀулароха. Щибаб гьабулеб гьаб иш имамасда дандги бан, кинахун лъикӀ букӀинел абун гурого батӀаяб къагӀида букӀуларо, диналъул вацал. ГӀемерал акцияби рукӀула гьанже гьаб халалъиялда гурунани, хӀинкъи гурунани, гьеб бицанагӀан бицизе буго гьелъулги. Гьанже хӀисаб гьабеха нужеца, щиб цогиха организация бугеб нилъер, гьаб, мисалалъе, февраль моцӀалъ нилъер гьаниб Гергебильский районалда отчет буго, 948 000 гъурущ фондаласанахун гьагъал хӀажатазеги, гьеб мехалъ ккараб бакӀалеги, хӀалтӀаби гьарулеб бакӀалеги хвезабун буго. Кинавниги кумек щварал чагӀи 245 чиги вуго, цо моцӀруда жаниб. Гъадинисеб гьагъаб хӀалтӀаби лъагӀел ахирала гъаб лъикӀаб круглый суммали бахъизеги бахъула. Гьединлъидал букӀараб суалха, гьаб щиб абун гьадинан гьабулеб бугеб? Ягиха, гьеб мехалъ гьаб гьабиялъеха, гьаб жо, гьал чагӀазулха положение щиб бугебилан абун, нужеца ГӀабдулхӀамид аскӀов вачӀун гьикъананиги, гьеб мехалъ гьагъал списокал тӀалаб гьабурун нужецаго гьабунаниги, гьалъул къасд магӀна буго нилъеца гьабулеб жоха, гьагъаб мустахӀикъаб щулеб бакӀалде щун гьагъаб жо гьаби. Нилъеего цӀикӀкӀун гьагъалъ букӀиз кколеб гьагъалъул кири щвей. Гьаб агьлулъун батичӀунани, гьаб къабулаблъун букӀуларгургъа. Гьединанго, диналъул вацал, гьаб инсаналасанахун гьабе нужеца гьабулеб жоланги абилан дица. Ай, списокалги тӀалаб гьарун дица дего букьухъа гьабилалан абун гьабичӀогоха, яги гьал чагӀазе кумек гьабунайилан абун гӀаги абизе ккола. Гьаб сунде бугеб жо, гьаб инсаналасанахун гьабилан абураб жоялъул магӀна. Мисалалъе, нилъер росулъ руго 12 красный зоналъ ругел чи. КъубухӀалда ругел, мискинлъа ругел 12 хъизан буго. Гьаб 12 хъизаналъе, мисалалъе, тӀоцесеб гьаб муцӀурца февраль муцӀалъ бачӀун букӀизе те щуго чагӀазе кумек гьабизе гӀурабха гӀарац. ТӀоцересеб списокалда ругел щугоязе гьабуна, хутӀан жеги анкьго. Кьуна гьагъав чияс, цо бечедав чиясухъе список. Гьагъав чиясги гьабуна тӀоцебесебха 10 чияс, мисалалъе, кумек, ягиха киналго 12-ясего гьабуна. Гъал цере гьарун рукӀарал щугоясеги азеги гурищ гъаб щун бугебха. Гьав щугоясе цебе гьабун букӀарасе кӀиго нухалъ щварал гьалал цезе щвечӀеб гурищ цинги ккезе ккани бугеб. Гьединлъидал абулеб буго, гьаб гьабулеб жоха инсаналсанахун гьабе, киназего бащад щулел хӀалсанахун щвезе букӀизе. Гьеб буго гьалалъул магӀна бугеб. Гьанже нилъеца гьаб къубухӀар бакӀалде гьабулеб букӀа, яги мискинзабазе квер чӀвай букӀа, гьагъаб жоха нилъеца инсанилан цӀар чӀвазе гьагъаб бакӀалаха цӀар гьечӀо гьеб бакӀала инсан. Нилъ щибав цуяв вуго нилъ инсанал. Щибав цуявха, ТӀадегӀан Аллагьас жинеха, жинегоги хъизан хьихьизеги гӀураб магӀишат кьурав чи, гьев чи ургъизе ккола, де гьаб хадув укӀлъараб жо, гьаб жоялъ дица жаваб кинде кьела. Дица гьаб жо цо лъикӀаб бакӀалде буссизабун гурищ, дидасаго гьаб жоялъ кӀал гьикъиде бигьа букӀизе. ХӀисабе, диналъул вацал, асхӀабзабазул заманаялда кӀиго нухалъ кванатӀулев чев чи бечедав чи вукӀана. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бечедал чагӀи мискинзабазаса 500 соналъ хадур гурони алжаналъ лъугьун гьечӀилан абун. Нилъ гьагъаб жоялъ ургъанани, нилъ киналго кколел ругуреб бечедал чагӀи. Заман бихьун, бакӀ бихьун гьабулаха гьабулеб жо, жакъа мискинзабиги, пакъирзабил нилъеца таралги кванадула къоялъ жан лъабго нухалъ. Кин бугонанигиха, общий положение ахӀвал-хӀалалъ баларун гьагъав чагӀазул язихъа бугелъидал. Щибал чагӀазухъе рукъуреги щун, гьагъазул положениеги гьикъун, лъазеги гьабун, инспекцияги гьабун, лъидал гьагъав чагӀи ругел гьагъаб бищун хӀажатайилан тарал. Гьединлъидал нилъедаго лъикӀ илан ккараб, гьал чагӀи хӀажатал ругилан ккараб гуро гъаб букӀулеб. Лъицаха кумек гьабизегӀан цебе гьагъав чиясулха рукъуги гӀудукӀун, бусун ручка тетрадь гьагъав чиясул кинабго рукъу бачӀунебги, расходалги, унтиги, налъабиги, холодильникалъуб бугебги, холодильник бугебищ гьечӀебищалиги, рукъу бугеб отоплениеги, ахӀвал-хӀалги, кинабго ретӀелги гьагъаб жоялъулха цӀех-рех гьабулеб, лъица гьабулеб. Гьагъаб гьабулев чиги вуго, гьав чиясдасанахун гьабилан абураб мехалъ, гьав жо бичӀчӀизе ккеларищ нилъеда. ХӀакъикъаталда, гьедин гьагъадагӀанги чӀамун лъураб ма бичӀчӀулар чи, гьев чи талихӀ къосарав, цинги цо жинего букьухъе гурун вукӀинарун лъарав чи гурунанилан тани гурунани, тӀолалъ бицизе хабарав чиясда гьечӀоха. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее, нилъеца гьабулеб гӀамал цо бакӀалдасанахун гьабулеллъун, цинги цо къадаралде ккезабулеллъун, цинги щулеб кумек букӀизе кколеб мустахӀикъаб хъахӀалдасанахун щулеллъун Аллагьас нилъее реги. Гьанже дин маркӀачӀу какдаса хадуб Шазалияб хатму букӀизе буха. Рес бугел чи гьенир рачӀа, букьарав чи рачӀезеги бегьула. Гьан кӀоде мажгитал гьаниб букӀула. Гьединанго республиканский мажлисги буго гӀалимзабазул метерисалалъул 10 тӀубараб махалъ, Махачкала, ГӀали-хӀажи Акушинский, гьесул цӀаралда бугеб мажгитала. Гьенирги мажлисалеги гӀахьаллъизе букьарав чагӀи, мунагьал чурелъеги гьенир тӀамущинаб гали рикӀкӀун.